Mɔnukpɔkpɔ ye bu gbasu mía si le egbe be ŋkekea dzi be míagba va do go le míabe exɔa me ku ɖo le míabe liƒoa dzi. Míakpɔ ɖa be le mídza tsa bɔlƒoƒo be wɔnɔ ku ɖo agbledada be nyɔ ku ɖo ayametɔtrɔ be nyɔ veve ɖea asitɔtrɔ le agbenuku be nyɔ dzotodzinɔtɔ mi la wɔe ɛɛ mi la wɔe edzi kpo mi le ne mi gbe tɔ kpɔ mi ma gba te be o ɖe mía mi la wɔe kpo be ŋkɔgbe dede be nyɔ woate su mía si vɔa le agbenɔnɔ nyuietɔ me so míabe anyigbawo me kaka va dze míabe nuwo mea mi kpɔ be gamea su bena egbe ba nɔ dzo na mi míanya nu kewo hiã na mi nu kewo dze na mi sɔ na míabe ŋkɔgbe dede be nyawo sɔ to wɔna yawo dzia enua ŋuti brala sia brala kpoa ŋva dona go ɖo mia dzi ŋdona go ɖo mia dzi zetɔn mi ma te do ago zetɔn ke mi ma te tɔ mi ma hu ʋɔtru na mo ɖe mi la hu ʋɔtru akpoe ye ŋka dzi be mi le ayaba be la bla si ɖekɛ vɔ ɖekɛ tɔtɔ dzesi ama si ɖekɛ dzi be egbe be mi la wɔea ŋke dagba to so me ɛɛ mi sɔ gbe egbea be miawɔe egɔme be mi le Sport FM dzi mia ŋutɔ mi nya le loa mea 91.9 FM dzi mi le vɔa le míabe aɖaŋɖemɔwo dzi le míabe réseau dzia mi nya ne mi gbe Sport FM point tg dzi kpoa mi la kle mía dzi YouTube yo Instagram yo TikTok yo Facebook yo mi la kpɔ mi le míabe compte wɔn keke dzi egɔme be ŋkɔgbe dedia mi le zɔn le kplɔe ɖo nene be nyi egbea nouvelle technologie be nye le Togo be adoa mea nya ke lo promotion de la digitalisation be nye le mi kpɔ be agbledada be nyɔ ne mi sɔ ke sɔ da ɖe míabe digital dzia ɖe míabe ayametɔtrɔ be nyɔ agbenɔnɔ nyo ko mi la nɔ nu ko nyo ye míaɖu mi sɔ da ɖe dzia nu ke bi la te hlẽ va na mi nu ŋgba te lé mɔ tsɔ nu gbe ɖo kame kpɔ la ke ɖo mía ŋuti mi do akpe ne mi na miabe to wɔwɔ todzinɔtɔ veviwo ele egbe be ŋkekea dzia míabe wɔna adagba nɔ na mi tɔxɛ ɖe ye míabe ne mi dzo le míabe kametete be liƒowo dzia todzinɔtɔ veviwo egbea mi la yi dzi kaka mi la trɔ kaka mi la gba ve dzi mi la biɔ be ŋke le dzɔ egbeɔ egbea mi la mu ye terrain keke environnement la nɔ mu ye ŋma yɔ ɖeɖe kpe la nɔ mu ye o agbenɔnɔ ɖo le mi va le do dzesi do bena alo ele ŋutɔ ya xoxoxo ke enɔ se makama gbɔngbɔn ɖe le dom ƒo na mi nene mi kpɔ ne mi va kame teƒe kpɔ evɔ enu ko dzro mi la te wɔ egɔme ne mi va le ƒo asi kple le tsi kpokutɔwoa enu ko yi nugbɔ na enu ko mi ɖu nu ko mi nu kekea e mi la kpɔ be ego rɔba enuwo kpata wotsina terrain dzi na mi ɖoƒe nyo toa ebe la nua ye wa vɔa mi la biɔ se nuwo ke yewo le wɔa ɖe nke be da te gblẽ nu le miabe ayametɔtrɔ be nyɔ ŋuti o miabe couche d'ozone be nyawo le gblɔm gbe sia gbe effet de serre be nya gbe sia gbe gbe sia gbe gododo ko wole wɔ ku ɖo ame ko trɔ asi sɔ kuna ɖo miabe nuzazã vovovo ŋuti be woabe machine ayaƒoɖi ke le to le mia le gblẽ le mia ŋutia ɖe yewoa be si piɔta kpokpoe wole nu alo gâteau kpoe woɖu sandwich kpoe woɖua etsã da gblẽ nu ma o tata Isha ee la gblẽ nu ele gblẽ nu ŋutɔ tsã nye ku ŋuti ne míate pompo ke sɔ ku ɖo egbe be tanya ŋuti eke mi le gblẽ français vogbe me be les pratiques sportives, comment éviter la pollution sur les lieux de sport. Mi se nua ŋutɔ gɔme ya míabe kametete be wɔna vovovowo leke mi la te wɔ ɖo bena ɖe ayametɔtrɔ be wɔnɔ ŋgba so mía gbɔ le leke be liƒoawo dzi o tonton tata gamea su ya be asɔ nuŋlɔti o asɔ carnet de note o ne míakpata míate yi agblea dzi míakpɔ be eke nyi ko mi la te wɔ le me míame ko kametete be nya dzɔnɔ dzi na míame ko kpotsitsi be nya dzɔnɔ dzi na míame ko ŋutɔ mi va wuna ame ko ƒona bɔ la le terrain dzi la be o mufunu la ƒoe to la ooo ame ya ŋutɔ ataka ye yo nya nu ke ŋutɔ be ɖu ke ŋgbe va le yɔ me ke de ɖe funu ma remplaçant le ma o ya gbe ko le zã le funu la kpe ɖe amea dzi be la gbɔn ya nyuitɔ ne ba te ɖo énergie ke nyoa ne ba te ƒo bɔl la alo ba te ƒo be hand kutɔa vovovo ke míakpata mi dzesia ne mi la te wɔ egbe be wɔna ba dze fiato ba dze gatoa mía fofo ɖeka aƒetɔ eve kɔmi adzawo eke nyi nyakakadɔwɔtɔ vɔ ekpɔna yametɔtrɔ be enyawo gbɔ ko ɖe gblẽ nye zikpui me nɔtɔ na hasoso ke dzi woda ŋkɔ ɖo bena Année d'Afrique mikpɔna agbledada be nyawo gbɔ ku ɖo nuko ƒlo xa mía be nyawo gbɔ ku hehe nana be nyawo gbɔ miawo zɔn va míawo wɔna mi le Sport FM dzi. Yo Taisha do akpe ŋdo gbe na yame keke to dzi ase nya kapa yame do akpe na kpata leke ye wowɔnɛ dzidzi ye woɖona to dzidziƒe nu se mo ya nyagblɔ bena nyuietɔ ye ya tsatsa nyuiwo ye wɔ ya be wòate ase toɖoƒonyawo tɔtrɔ ko wole va míaƒe nuwɔnɔ mea leke míawɔ be ate ado mía dzi ɖo akpe be egbe yɔ mí eye mí ŋgbɔ míva akpe kaka. Wa kukuvi gɛlɛ ke gba yesɔ da eta o la ye dzi ɖe va na bo ntsama ye tsɔ ɖe le kote o kpɔ nu kpata la dzo dzɔ ɛ. Ela dzɔ ya va gbã ya ne ŋtrɔ va ma dzi bu nɔ tsã. Mi gba gblɔ gbã lɔlɔ be nya ɖe o lo. Woatse bɔ nu kpɔ. Todzi to ŋdɔ kpe ɖe mia kpata ke le tele se mia ŋkɔ le mia caméra godoa etsã tsɔ kuku enu etsi ŋtsã le bia kuku axɔetɔ evero etsã tsɔ kuku etsɔ casquette kpa ah. En tout cas tukara ɖe kpem lo e axɔetɔ Espoir e le caméra godo la na mi la kpɔ mi le mia be compte vovovowo dzi ye le aƒoƒea godoa mi la kpɔ aƒetɔ Théo Ajavon anyekui ye le eme lo kuku mle ta ne o. En tout cas kaka mi la kpa miakpɔ ɖa be Sport FM be fidèle le nyawo ma kaka miakpa casquette ne va miatsɔ miasɔ ɖo ta ne miate sɔ leke be wɔna miami tɔn vi ɖe miava. Les terrains de sport, les stades, les espaces publics où nous pratiquons nos activités physiques sont des lieux de vie importants. Auditrices, auditeurs, victimes de déchets de pratiques pour des raisons écologiques et d'un manque de sensibilisation. Et pour en parler aujourd'hui, je suis bien sûr avec mon confrère, Monsieur Avekomi Adjao, que je viens tantôt de présenter. Il nous vient de l'association Année d'Afrique. Et eux également, ils embrassent l'agriculture, l'environnement, aussi bien l'éducation, telle que l'émission Milawe embrasse l'agriculture, l'environnement, la transformation agricole, le sport, en plus de l'éducation. Alors, Monsieur Hervé Komi Adjao, vous êtes journaliste environnementaliste. Bienvenue chez nous. Merci et bonsoir à ceux qui sont à l'écoute. Si. Merci de nous avoir invités. Et merci à ceux là qui sont toujours fidèles à cette émission Milawe. Et merci d'avoir encore choisi l'instant T afin d'écouter l'émission et la thématique qui a été choisie pour aujourd'hui. Et quel point de vue vous pouvez nous donner sur la thématique d'aujourd'hui? Déjà, en général, il faut dire que c'est une thématique qui, lorsque vous m'avez envoyé déjà la thématique, j'ai souri. Parce que chez nous, à l'association Année d'Afrique, nous avions émis l'idée il y a un moment de mettre en place une activité. Mais nous nous posons la question de savoir comment est-ce que cela peut se faire et à qui doit s'adresser et surtout quels sont les moyens à mettre en place. Et voilà le que... le bon Dieu nous parle sur Sport FM. Voilà que l'appel est venu. Je me suis dit, ben, j'ai envoyé un message à l'équipe et au bureau. Il dit, ben, là, allez-y, on verra de retour, on va voir comment est-ce qu'on peut essayer de planifier les choses et voir est-ce qu'il y aura un moyen quelque part pour soutenir l'activité que nous pensons mettre sur les stades. Si les moyens sont là, sans aide, on peut le faire. Mais si il faut aller pour coin des portes, on verra si réellement quel chemin je vais prendre afin que ça puisse être réaliste sur le terrain. Alors, bienvenue dans la grande famille. C'est également le lieu d'inviter nos autorités, le ministère de l'Environnement, de l'Agriculture, le ministère du Sport et également le ministère du Commerce. Voilà, puisque nous sommes aussi dans la transformation agricole, de nous soutenir dans cette émission. Je l'avais lancé, je l'avais dit dès le début, à l'entame de cette émission. Milawe, c'est pour tout le monde, c'est pour toute la population togolaise. Vous êtes à l'extérieur ou pas, c'est notre affaire à nous. Miabe nyaye quoi, mi vane mi one banyo quoi. Mia gbon ya nyo toi, hein? Mia kponu nyoko mia du. Et nous gbeglon gbado pour demain et soit à fote milano et milaten chuto gobe edua. Sibele mi le gbene la nyobe mia jesi mia be hasoso Année d'Afrique are hasoso kebenyo. Année d'Afrique hasoso de benyi mi do ka epe akuru wi adeame le junu wi de kelenke ke ba evon nyagbe. Voa mi wo do ke mi ndo mo ka anyi ba do ma le pe ku bla evon eton ame. Le junu ama se ke wi enia die mi ho ma e fia ho jesi mi abe hasoso de Togo nyigba jeni. E nyabe do no o ina do tepe akpagban to e kodo nko to do mianti le mi ami do na chi mi ona achi do pe wana o mi wana no me do ki batin so fio le ke suku vio wa tim nyal ko pana chi kudo pepinier mi pona suku vio nchi bi wa tim na be fike yo le akoko ni ba no funwa cadre de vie propre. Et les côtés environnement, les côtés bouc ni domaine éducation. Akpagban to ami wana dodo de kemi epelle-moi concours epelle-moi. Eye mi wɔ zi etɔ̃ gã me mi le mi la kpa le dzinu ke mia dze abe xexea me nyia dzi. Eye ya le ƒoƒu nuto ame ene. Bamono, Yɔtɔ, Vokuziɔ. Woe ƒoƒu nuto wɔn eye le akpa gbãtɔ na ɖoɖo ya sukuvi 52 mi eye woawo ɖu dzi na akpa mamlɛa ke nye final la. Ela va eme nyisɔ xexea me nyia dzi na dzinu evegɔa le Vogã be sɔhɔ be hatsotso sɔhɔ be teƒe, Maison des jeunes le Vogã ye mi la wɔ final la le. Eye le ego bu me nyi kpekpeɖeŋuti, action sociale, le míaƒe hatsotsoa mea, mi kpena sukuviwo ŋuti le eƒe sia ƒe be gɔmedzedzea alo suku gɔmedzedzea mi wɔna Minɔna woa ŋuti. Nɔna woa ŋuti ana wo ame kewo ɖo agbalẽa mi mana agbalẽ na wo. Eye ke mi kpɔa ye mi wɔna ye mi wɔnɛ so kaka. Ekpokla ame sia be dɔwo wuna. Wowuna tutu ye wa. Wɔna be mi wɔ eya le Bamono kuɖo Vo me ye sukuvi 179 ŋuti mi kpe ɖo. So kaka ke mi tɔ kpekpeɖe ŋuti be wɔwɔ dia. Ye na epel mɔ ya mi tɔ so kaka ƒe kple ku wuiadrea me. Epel mɔ ke mi le gblɔ ŋke nɔ ne me egɔme be Epel mɔ ye nyi kametete be nyi be woate ŋu ayɔ makui koe eye ƒoƒu enyagbe gbɔgblɔ. Ne wo be tafla tse wo be. Oh, mi te do français vɔ gbe tsã ke alo parce que mi le wɔ akpata. Mi le me ya. Mia do ŋusẽ nye be egbea tsã vi ɖe. Ne wo be opoe. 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 Nyakpe alo wo makui kawoe ŋlɔ opoe? Wo makui kawo ŋlɔ opoe. Ya ne wo yɔe ne fia sukuvi ate be ate be O. P. O. E. Opoe. Nenye be nene wɔn tutu woŋlɔe wa, ame ke nyi tsitsa ke le ŋkɔ na sukuvia be wogblɔ nyuie ɖe, awo ŋgblɔ nyuie ɖe o. Fifia wo makui ke mi le gblɔm fifia ŋke be nye le français vɔ gbe me. Ye nyi les lettres qui forment les mots. Épelle-moi. Ok. Épelle-moi. L'épelle-moi, c'est un concours qui aide, voilà, à épeler les mots. Les mots. Les mots. Les violations, le vocabulaire. Voilà, si on parle de mouiller, mouiller s'écrit bien, mouler est épelé M-O-U-I. L, L ou bien 2 L, E, R. Un truc comme ça, quoi. C'est un peu ça le concours qui permet aux élèves de maîtriser un peu l'orthographe des mots. Pour l'écrire, il faut d'abord maîtriser le mot, savoir l'écrire. Et le concours amène l'élève à réfléchir sans écrire le mot. Il l'épelle psychologiquement et c'est un moyen de dire à l'élève de lire, de s'attacher à la lecture, les romans, les livres, parce que vous savez aujourd'hui, nos jeunes frères sont très attachés au portable et ils oublient même les romans que nous, Togolais, nous écrivions. Et là, il faut aussi faire la promotion des écrivains togolais. Voilà, ce qui veut dire que mettons à disposition de ces élèves-là les romans togolais afin qu'ils puissent lire les dictionnaires, tout simple ça. Zane akpare agbledada to atsã ayame tɔtɔtɔ nuwululuwo ko wogbe hiã agbenɔnɔ ko mi la te ŋu zã si sukuvi evidzikpɔla sukudzikpɔla ne enu ko ƒlo xa miawoa nɔ nɔnɔme nyuietɔ me miagbɔ aya nyuietɔa woawo brochure tsã le mi la va nɔ ɖewo to na mi mi miaxlẽ miakpɔ nu ko le me kpɔ ŋka dzi bena wola gbasɔ ɖo miabe hehe be wɔna me egbe miaviwo le éducation civique et morale ECM be nuwo ŋka dzi be enuwo le nɔ vɔa ŋɖewo gba le kpɔtɔ na enu xexlẽ be enya vɔa fifi ke mi le kpankɔ ayame tɔtrɔ be enyawo aɖe mi to na nu zã le ya be ke mi sɔ biɔbiɔ ke sɔ ɖo ɖa mia mi kpɔe be wobe susua nyɔ parce que yewo ŋutɔ le susu ya dzi xoxo be leke wo la te ɖo ayame tɔtrɔ be nya ku kame tete be nya gake mi ŋutɔ mi va kpɔ be nu ya hiã miawɔ susu sɔ ku ɖe ŋuti miawɔ dɔ sɔ ku ɖe ŋuti eye miawɔ dɔ ɖeke sɔ ku ɖe ŋuti vɔa. Magblɔ bena sɔ ka ƒe akpe eve ku ɖo 22 me ye mi miwɔ dɔ ku so ɖo bena AGES Togo. Aso wɔn ŋkɔ wɔnɔ ƒe sia ƒea woɖona bɔlu ƒoƒo ɖe anyi wobɔna sɔhɛwo aƒo bɔlu eye nuwuwuawo sɔna kplu xɔ na wo. Woyɔ mi be míava ƒoƒu na bɔluƒolawo sɔ ku ɖo ŋku trɔ ɖo mía ŋuti. Nye be ah enyo ŋutɔe. Kpɔa ke mi zi gbãtɔa mi ƒoƒu na wo sɔ ku ɖo ale yi ke woate ŋu asɔ míabe nuko mi ɖu le axome be kpɔtɔa Sigbe leke o. Woɖu mɔlu, woɖa kume, wokpa etetro, amanda be trɔ ko wowɔ kpɔ sɔ kɔ ɖe afi ɖe. Enuwoa wosɔ kɔna ŋgbe. Gbelɔtɔ va lɔnɛ dzona. Vɔa mi ƒoƒu na sɔ ko dzi be woate ŋu sɔ enuwoa asɔ wɔ akã. Akã? Akã. Akã ma alo aka? Akã eke mi xɔ dona zoa. Akã, aha o, ok. Akã. La susu nyi be leke o. Mi kpɔe be eƒe wɔme ke ye apa dzi be nɔ be woda ga ɖo gaz dzi, gaz le xɔ tsi, vɔ mi ŋgba sɔ atsi o. Wowɔ míado atsi, Míado atsi. Leke míawɔ Aka le xɔ tsi, ale gbegbe. Gaz ŋutɔ dzi woda ɖo vie apa dzi hoo, vɔ be nye ŋgba sɔ atsi o. Ifia ne mi sɔ atsi leke míate Nke míate ŋu wɔ. Susu va dzi be ah woyɔnɛ bena charbon écologique. Charbon écologique ame ye be wɔwɔa eye na be ne be wote ŋu lé be na nuɖuɖu ko mi wowɔ le axome Nu ko mi ɖu kpɔtɔa. Ye wolé be nɛ nyuie ɖea, woate ŋu sɔ charbon écologique asɔ wɔ akã ke ye mu gblẽ le xexea ŋuti o. Fofo eve. Fofo eve. Mi la wɔ enua ne nyɔ ye. Todzinɔtɔ mi le se nya be mɔnukpɔkpɔ va su yewo si be no yɔ yewo bena ɖe woa ƒoƒu wo ƒoƒu sɔhɛviwo be no ƒo bɔl. AJS Togo. Va sɔ to eme be yewoa ƒoƒu sɔ ku ɖo ayame tɔtrɔ be nya ŋutia nu ko ƒlo xami be nyawo ŋuti. Va wova wɔ susua be leke nu ko mi ɖuna kpɔna tɔ si mɔlu. Mia akume etetru yiwo leke nu ko gbe nyina nuɖuɖu be nuwo kpɔna tɔ leke wola te wɔ ɖo kaka sɔ wɔ aka ke míasɔ ɖa nu míaɖu ma. Mi kpɔ be ɖagbe ŋutɔ ko mi sɔ va Spa FM dzia. Ke wo mi le to ɖe mi le egbe be ŋkekea dzi be lé be nu yawoa kafla mi le gbesɔsɔ alo mi fiɔ amewo leke wola te trɔ míagblɔ kpɔ amango ku peya atsrukutɔ ne wogbe tsaka nuɖuɖu be nuwo kekeŋ kpɔ wola te sɔ aka ye mi la sɔ ɖe si leke mi ɖena akume akume la hɔe zo. Wo ma da le akume ba yi flɔ vɔa wola kɛ̃ wola nya be kã wokɔa mi la te ɖe be la vi na mi nenea. Enu ya gblɔ be ke ne enuwo ke woƒo ƒu vɔa, wola trɔ va míyɔna be on fait le tri. Wola tsã eke woe dze, wola ɖewo le eme. Woawo la sɔ wɔ nuawo. Míawo míwɔ dɔ míwɔ dɔ kple ame gbogbo ɖewo. Ne míkpɔ be amewo sɔgbe be wola te ŋu awɔ asɔ nu ko yewo da ɖo ma asɔ wɔ akã. Ame kewoe nyi enua fiɔla ŋutɔwoa, mí miɔna asi na wo be wone va. Míawɔ ya ado gbe na Trésor Djumono aso ɖo be nyi eye ne wobe woa awɔ akã ŋuti dɔa eye me kpo le eye wo yo ɖuna eye mo mlɔna kpoa ne mi yɔ kpoa. Ke woa ŋutɔ ŋgba ƒle aka kpɔ lo. Oh. Ye woa kpo woa ŋutɔ wɔna. Eye kpo zãna. Ɖo kpo mi le mía be kpɔ eteƒe be nyawo le to ma to dzi nɔtɔ. Kpoa eze bena nɔnɔme wɔn tɔgbea ne mi te ŋu le lé be nea egbea ame la te ŋu fɔ̃ be wònya gaza dzi ŋdza zã gazo. Akã alo ave yi su atsi alo ave ƒle akã le gbe mea. Fiaha do se be ŋgba su atsi o. Wa ŋɖe be wodo sia ŋutɔtɔ ŋgba su atsi o vɔa wola su atsi pɛ vɔa nya be ne wosu atsi ɖeka ado amewo ɖe teƒe. Ɖoɖo ɖe le ŋuti. Sosua ɖoɖo le ŋuti. Ena be amewo gbe nɔ be ŋgba su atsi o lo. Ŋgba wɔ ko yɔ vɔa mu nene o. Atsia mía sue fã vɔa sosua ese kui. Ne mía soso wa wola dze se me. Kpɔa magblɔ be sɔ ku ɖo akã be nya ŋutia ne. Emi me ku ɖo sɔhɛvi ko da va te kã mea. Aƒo bɔlua kpɔa. Emi ke mi kpa vɔa nye va kã seŋ ku ɖo ŋkɔnɔtɔ nye be o ne la nyoa ɖoɖo ya dzia enu bu ɖeke mía te va wɔ ku mi gbogbo ɖe kpɔa so gan me ke mía xa sɔsɔa be ne la nyoa mía ade ŋgbe so nu gbogbo ɖewo ŋuti. Kpɔa mi ŋlɔ nu da ɖe ɖeke mi na on a mis ces idées là en projet disons en projet. Eye mi wɔ da ɖe vɔa mi ŋu va kaka nya me kaka sɔ yi nuwuwu o. Gɔme na projet bu le mía dzi, mi dzo tɔ buwo dzi. Ne mi kpa o, mi sɔ bua, mía te va. Mate nya o. Ava tsi mɔ dzi fã. Wobe alɔ le vɔ ŋu ve dɔ. Kpɔa ke mi dze ƒe ya me, mi wɔ ɖoɖo mía atrɔ li ŋku ɖo ɖoɖowo ko va ya ŋuti kpɔ be ekawo mi ŋutɔ sɔ, ekawo mía awɔ nyuie ɖe ma. Eye mi gblɔ be ne la nyɔ ƒe ya mea, mía adzi sa to míabe bɔluƒoƒewo. Bɔluƒoƒewo leke o stade woa alo míayi clubwo me. Míayi clubwo be fi ko woƒona bɔl kpɔɖeŋu Agaza be terrain dzi, Asoza be terrain dzi, terrain Espoir le Tsevie. Fi ko míate ŋu ayi ye ma ana míazã ga sugbɔa, míaɖi sa toa dzi akpɔ nɔnɔme ka me yewo le ma. Ne ɖoɖo ke míaŋlɔ da ɖi be míawɔ ɖe afi ɖewo aɖe ame ɖewo wɔe vɔa, fi ko woe mu le oa, ne mía aɖe susua, susu kae mi dza wɔ? Mi be ne egbe woyi ɖo bɔlu ƒoƒea alo bɔlu kpɔƒea, tsutsu gbã ko la kpɔ enyi ame ke sana jus Jus gometɔwo. Ale fa dzie. Ne wokpɔ jus tɔwoa, la kpɔ ame ke sana pure water tɔwo. Woawo so ɖeka ava anɔ sa dzo to terrain tɔa me zeka leke. Eye ne ame ɖe dze enu kpɔa, efiɛ kpɔa, eda makpa ɖo anyigba. Ame kewoe dze jus gometɔa wonui kpɔa, wola de ŋgbe la yi dzi age yi afi ɖe. Enua kpata enyi nɔ mi be ne mi te dzi sa nyi kpɔ nuwo. La míate ne susu aƒle poubelle eke ŋuti ŋutsuvi nɔna wa. Míaxɔ da ɖo terrain kpa mɔnu. Nenye be ame ɖe wo ƒoƒo na wo le gɔmedze bena ne mi va nu jus egoa ne yi adzafia me. Onu pure water ne va yi adzafia me. Wola gblẽ kungbe woatrɔ abolo dzi. Ne nke mi ye míawɔ wa. Ne woɖo kpa me kungbe woatrɔ abolo dzia ko woɖo na mɔmɔ aɖe ke woate ƒoƒo na. Asem kankan ɖewo nɔna anyi ado afɔ afɔ dzi na amewo. Be egbea nyigba dakɔn o lo, mi dza able vie lo. Donc ya Dieu mawu il y a des sensibilisations qui se font du côté de la non-violence. Et de la cohésion sociale. Il faut en même temps la coupler avec ce côté-là. La mi gblɔ be ne nyi nye kpɔa, ne mi te kpɔ be afi ɖewo hiã, afi ɖewo mehiã, míawɔ ne kpɔa, asɔ na ifia ne bena wowɔ vɔ ya ame sia ame ŋutɔ va de be piɔta be akpa ɖo adzafia me o. Ne bɔla le kpa fi ko wodzo lea, atsankle funua asɔ kpa mɔnu axɔ do na mi kpɔna. Togotɔ mi le gblẽ na. Ndeke kpea mi la kplɛ ye. Awo nyabiɔse ɖe. Togotɔ mi le gblẽ na. Nya ke mi le me tsã mi la kplɛ ye. Ela sesẽ gɔme dza vɔa ne mi wɔ kaka ye ma mia ɖo hume na mia ela bɔbɔ na mi. Evɔ ɖe aƒetɔ eve akpɔn dzi leke nua la te sesẽ ke wo nya bena wo ŋutɔ xɔ dɔn mea o ma nu pure water o ma nu jus akɔ goa ɖe anyigba anɔ mlɔ me anɔ zɔ anɔ egbɔ va no ve yi te ne ve kpɔ bɔ la te wɔ nene be no Togovi dzidzi. Kuxia nyi bena ɖe ne mi sɔ terrain dzi nenea mana kpɔ ɖe ya leke amea yi terrain dzi be dza kpɔ bɔlu. Bɔlu le kpɔa leke bɔla le yi ɖo amle wɔ tututu ede asi gɔme eɖe si gɔme to eklẽ sakpa. Ok enana inspiration susu me fana nɔ ye. Gake mɔ susu va yina be wo be enua mle sɔsɔ nyuie ɖe kɔa. Ne axɔ ɖe mo dza kɔ mate ŋu abe asi te azɔ. Wònɔ anyi. Wodzo le teƒe ɖeka vɔ. Wòla di be yeawɔ awɔ mouvement alo nɔnɔme ɖe. Ne lãmɔ mate ŋu dzobo vi ɖea, ekpe dzi ko ƒle ɖe gome aɖe to aklẽ akpa ɖe eɖe teƒe ɖeka. Le côté pure tatɔa mi fiɔ ɖe ame ɖewo le anexɔ be kɔƒe ɖe me. Pure water konu pure water vɔ lekea akpa keke alo mi fiɔ le ko la ŋe ɖo kaka xɔ do gomea ela nɔ sigbe na kpetsi keke ene aŋe vidzi keke vidzi keke xɔ do gome. Woto kpa xɔ da ɖo poubelle me. Ewa nɔnɔme ɖe be nyi ke ne ame sia ame sɔ eɖokui dzi bena fi ke yina anyi ɖo ne nyi teƒe kɔkɔe ne edzo vɔa fi ne gba kɔ ɖe be ame ke nɔ fi ya enyi nu nyuie wɔla edzime be nya be nyina. Eva biɔse le nyi bena ɖe mía amewo ko ŋuti mi le do dzesi do leke mi nɔ le mi ŋkpɔ be kafla gbe sia gbe be ŋkekea be agbenɔnɔ nyuietɔ ke míalé be na enu kewo le ƒo xa mi kuro fie míada míabe gbeɖiɖɔ lea egbe be ŋkeke dzia mi sɔe sɔ dãgbe mi wɔ si gbe be ŋɖe be nyi ke ŋgba nyi míabe hiahiã alo ŋɖe la hlẽ lãmesẽ ve nye na kaka sɔ afɔ bɔl ƒoƒe leke be nua le dzɔa le setsi nua ne mi nya le gbe sia gbe ŋkekea be aɖu botokɔe asɔ ma sɔ dãgbe le mɔ dzi anu kafla anu jus anu fan asɔ ma sɔ dãgbe mɔdodo mi nyɔ no va yi terrain de sport alo terrain sportif stade ɖe o ma te wɔ nene be nuwo ɖe egɔ nua ŋutɔ kpata gblẽ so axɔme kaka va dzi stade wo die. Egblẽ so axɔmea nya be ŋgblẽ so axɔme. Ŋgblẽ so axɔmea. Ŋgblẽ so axɔme yɔ. Ɛhɛn fia gbɔ nua ŋutɔ so. Enyi nɔnɔme ɖe ke amea ŋutɔ ŋusɔ vi nyi ne ŋɖe be gblẽ o. Mi nya bena ada nu gbegblẽ ɖo teƒea ŋu nyɔ. Vɔa dro nyuie ke amea la sɔ la be ya wɔ ba kɔa eye mu le amea me. Ŋɖe be nua gblẽ o. Dro nyuie eye egbe mi ne mi sɔ míabe nɔnɔme ko mi ne wɔ egbea ame sia ame sɔ susu ɖo nu ke le dzɔa nɔvinye na be le dzɔ nene. Egɔme be la be amewo ko kpɔna entretien be nya gbɔ woawoe la gérer nua. Enya tutu. Ena fi kpekpe ke dzro la sɔsɔ dãgbe le. Parce que leke mi le gblɔ fifia mi le gblɔ fiɔ pure water rɔba na mi, jus be go na mi, etsi gɔme le kpetsi ke be rɔba nuwo ko nyina nu ko nyina enu gbegblẽ alo eɖi be nu ko mi kpɔna le miabe bɔbɔƒewo, terrain dzi, ablɔwo me alo dutoƒo be godoƒewoa. Nya na kpɔ ɖe nu leke ne ŋgblẽ le afi ɖewo gblɔ be wo be wɔ ya eŋua mu le environnement me ele nya fia be environnement me. O va terrain, o va terrain no be environnement tutu gbã c'est un lieu très sain. Si on parle d'un lieu sain, c'est un lieu qui permet une vie paisible à toi et à l'autre. Et nye ŋua va terrain. Taflatse soka ŋdeke mea nye ŋdzo kui ɖo. Ke ŋkpɔna tsã ŋdzo do awu ke ŋtsi abɔm le o. Pollution ŋutɔŋutɔ. Ɛɛ, awu ke ŋdo abɔm le awua ŋtsi o. Ke va nɔ mɔ domea ke amea gbɔ keke me oh là là ŋka bo edzi leke ame ke gbɔ nye dze anyi. Ne be kɔ alɔ ke ŋkɔ alɔ alo amea ye o lo. Environnement, pollution et. Ewa le ŋkɔ ke ŋutɔ mi egɔ psychologiquement to tsɛ gblẽ na mía le terrain vɔ xoxo. Eɖe fu. Ewɔ bena ke quand l'environnement n'est pas sain et ton odeur pollue l'air qu'on respire, faut savoir que d'abord On doit danger tu n'es public pas au nid en là. bonne santé. Ah, miagblɔ ya, ye ŋutɔ danger public be nyi. Et là, c'est gâté. Ah, c'est que C'est pourquoi il faut donc que sur le terrain, on puisse aussi se donner cette habitude-là de dire que c'est un lieu public. Il faut qu'on soit d'abord propre. Nous-mêmes. Quand on est propre et on vient au stade, on pourra dire à l'autre d'être propre. Ce qui veut dire que quand tu es propre et tu viens au stade, quand tu vois l'autre boire du pure water, boire du jus, et laisser les papiers de ciment, quand on prend les Les beignets quand au on laisse truc, tout, tu dis, là oh, où mon on frère, veut. il faut prendre ça. Take it là. Ah, Il faut oh, prendre ça. Please, ça, take it là. Il faut prendre ça. Une seule fois où j'ai foulé le Ghana, j'ai fait l'erreur. J'ai fait l'erreur. J'ai pris du pure water. J'ai bu. J'ai laissé le sachet par terre. Je suis toujours là. J'ai laissé le sachet par terre. La dame me regardait. Elle me regarde. Je prends la monnaie. J'allais et partir. En même temps, la dame m'a dit, Fonye va. Comment anyigba? Nkpɛn lem zereka. Ah oui, eso magba o. Nkpɛn lem. Egɔme bena le nya gbɔ nya mais comme ŋdɛ ɖo ebe agba gbɔ. Eye Eye la kote. sɔe. N wɔ neno ebe nye la sɔe. Eke nsɔea efiɔ fi ke ma dɛ ɖoa. Très bien. Efiɔ nu. Nenye be Togo yi fi dzɛ. Woyɔ amea be ne sɔea. Ne mi nye wa mi la wɔ ɖe le funu. Wa agbe wɔn de mi ɖo la gbe le gbɔ incivisme. C'est que ame havi maxɔ maxɔ nye mi nyɔ mi nye sɔn kana fo mia nɔ mia tɔ kana sɛ mi Togo be dzɔ asan ne mi to yi dzuta de. O sɔna mi sɔ na kpɔwɛ. Le mi fɔna zã kplɔ agbodzi o kplɔ agbodzi nɔviwo tsã la trɔ kplɔ etɔ la lɔ gbeɖuɖu afi ke be la yia egbe ewɔ pe ɖo afi fi o ma gba kpɔ. O ma gba kpɔ sɔheviwo tsɔm le wɔ woanɔ tsɔm le game mi la kpɔ grand mama ɖe mama ɖe ke nu ti kɔ na enu va le kpẽ be la va le ha be le kplɔ agbodzi egbeɖiɖɔ le agbodzi hã nya akume hã le agbodzi gba mango ku le ha nya awo agbe ke mi le nɔ yɔ miabe lãmesia fi ke mi le dɛ ɖo fifia ko wɔ na mi nene fofo esɔ nɔ gba yi Ghana wòle agba wɔa Ezomble mo. vɔ le setsi ko le Togo ŋutɔ tsã wòle agba wɔa. Nye mu le wɔ ne tsɛ ɖe. Egbea ne nya nu pure water ŋutɔ bena pure water ne mi te kpɔkpɔ ne fia nɔ bien. Mi no nu sia vɔa ana sia ba vɔ le nyuie sia ba vɔ le nyuie ɖe. Fi ko ŋue ɖoa atrɔ be fi ko ŋue ba yi gɔme. Ifia la kpɔ be pure water fi ɖe le si be fi ko wotre ne lea. Wòla zẽ edzia aɖe va gɔme kpɔ egɔme na eka va na gɔme lɔgbɔ leke. Ifia wòla ŋe so dzia. Oh. Aŋe kakakakaka so Fofo gɔme eve nɔ ma ko gbana ɖe wòla ke di pure water me tɔn ɖe ɖe asi va la ga mi la wɔ expérience a ne nya si kɔm le tsi tsã ma sɔn technicien ma sɔn fofo espa le caméra godo la nu sia donc ne mi xɔ rɔba ke be tɔ bena caméra le mia dzia ɛhɛn mi la wɔ le ke bena ne mia kpɔ kpa kanfla na amea me wo tsã gba kple be va le mɛ ku ye be collègue wo ye be axɔmetɔ mia kpɔ be aptitude ya ela nyi ɖe ke ela su mia kpata mia si kpɔa mi sɔ le éviter ŋɖe wɔn. Kpɔ míagblɔ be ne mi le ƒoƒo le ku ɖo ayametɔtrɔ be nyɔŋuti alo aya gbegblẽwo be gbɔngbɔn ku ɖo míabe agbe ko mi zãna le míabe afɔbɔl ƒoƒe yo eduƒoƒe yo míabe stade yo teƒe vovovo ko mi bɔna lea le be nu ya ele gblẽ le mía ŋuti mu le gblẽ mía parce que ame sugbɔ la gbɔ ye kafla kafla menye nugodo be nyi yo sɔ va le kɔ ɖe terrain dzi o menye gbeɖiɖɔ yo va le dro leke ku ɖo akume hã sɔ le kɔ ɖe terrain dzi o akpa ke godie be le gblẽ le míabe ayame be enyawo ŋuti o. Ele gblẽ nu geɖe akpa gbãtɔ. Ne mi miatɔ asi pollution ɖewo ŋutia le terrain ɖewo dzia ame ɖewo ayi kpa aɖe dze ɖe kɔ ɖo ekpa ŋuti. Ayi ɖɔ be ʋeʋẽa ele gblẽ nu. Le gbã, ame kewo va terrain dzi ŋuti, lãmesẽ ƒe akpa dzi. Ne nye be mísɔ womawo, rɔba kpetewo, woma gbegblẽwo kple tsike be akpawo, ŋkewo mu nyi nu nyuiwo mísɔ kɔ terrain dzia, ne zu gbeɖiɖɔ le terrain dzia, ehena ŋkɔ, ehena tɔgbɔsusuwo va. Mouche. Ne tɔgbɔsusuwo va terrain dzia, ŋke ekplɔ mí ɖo edɔ ɖe gbɔ, woyɔnɛ be choléra. Eye eze bena enu ke wosɔ kɔ ɖo funu za ɖe, eva he dɔlékui va. Ke wova, ewo ke va sɔ ye woda ʋutɔkɔ be akpa ɖo funua, gba va egbe wɔ ƒle ʋutɔkɔ ke tɔgbe sɔ va dze dzi na woe. Wòle tɔ xɔ ɖu. Ehlẽ dɔ va. Ehlẽ dɔ va. Ne míasɔ xexea ŋutɔ, ŋkae nua la gblẽ xexea ŋuti o? Gaz ke ɖe so dégagé le nugbegblẽwo nu ko wobɔ wɔn mea, enye gaz ɖe ke nenye be mi ƒoƒo so papawo ke le tsɔ ŋdɔkposɔa dzi ŋutia kudo zona ŋutia, mi nye nye bena papawo eŋɔ vɔ. Eye ne papawo be ŋɔŋɔa edɔa la trea, eye ƒe akpe ve kuɖo 70 ame kuma 70. Ƒe akpe ve kuɖo 70. Eye la tre ne ela tre nenyi be ɖoɖo kowoe woɖo. Wosɔ ɖo anyia. Mi zɔn ɖoɖoawo dzia, ɖoɖoawo ɖoɖo kawo? Míaɖe asi ati soso. Míaɖe asi azizɔ wɔwɔ ɖo xexea me. Mía ado ati gbogbo ɖe. Ati be nyawo me Togo ya ɖo le be a ne la nyoa na va xɔ na ƒe akpe ve ku 70 mea, ya wɔ be ya do ati mi milia ɖeka ewa. Eye le ati milia ɖeka wa mea, la wɔ be na nya be ati ave be gbɔsusu le alɔfa dzi ela yi 79 le alɔfa dzi. Eye Togo be dziɖuɖua ɖo anyi. Eye me mi le yi ya. Eye ke mi le ƒe 70 ya mea, ne wotrɔ wɔ compte sɔ ku ɖo IFN alo inventaire forestier ŋutia, mi ɖo la ɖo ati be ave be nɔnɔme ke le anyi 75 le alɔfa dzi, 25%. Egɔme wodo dzesi do míaƒe avewo wogblẽ wo dome kikikiki. Wodzo, avewo yi axɔe. Mía ŋutɔwoe gbẽ. Míawo ŋutɔ ke atrɔ ɖo avea ɖo. Eye le papawo be nya mea, nu kowoe mísɔ kɔ terrain dzi mea, wòle akpɔ bena ne ɖonyuietɔwo va bɔ nuwo ye wotɔe zɔa, azizɔ ke le dégagé le mea alo ke le dzo le nuwo mea, ele gblẽ le mía ŋuti. Ewo ke le gbɔ ne ŋɔtsi me tsã, wòle xɔ dɔ. Ke be le yi dzikusia, papawo ke ne gbɔa, ega le ŋue kpe. Fifia ŋke nyi nugbegblẽ gãtɔ ke fi ke yewo tɔ zo nua lea, a wova gblɔ be wo be ela nyoa woatɔ zo ne fun ba kɔ ne ŋgba nyi nugbegblẽ la nɔ terrain dzi o. Oui. Vɔa wotɔe zo vɔ. Nyuietɔ ye bena ne bena wobe terrain dzia, egbe nɔna terrain dzi bɔlu ƒogbe nga gazon. Vɔa míabe gazon, míabe terrain gbea gazon nɔ wote wa dzi o. Nke gbɔ wa ya le so míabe débat bu wa tsã vɔ gakea ela kpe ɖe mía ŋuti le environnement alo nu ko ƒlɔ xa mí be dedienɔnɔ be enyawo me. Ne terrain dzi wobe le tɔ zo gbe terrain dzia, fi ko tɔ zo lea, fi ko tɔ zo lea egbe gba miɔ ɖe. Ya ɖe funefune. Mu nye agble be nyi wo la be la wɔ. Le anyigba ba trɔ xɔ nuɖuɖu. Ewa tsã le gble nu. Nyuie wa tɔ zo le agble be na agblea ne anyigba ne gbɔ agbo ɖe. Mu nyɔ. Ne be o da agble, mi dzo le agble da. Ee, wɔna nya agble dada le me tso kara mu lo. Ne nye be o da agble. Ye o ɖe bli yo, o ɖe ayi yo, o ɖe soja yo, ŋko gbe le agble ko. Nyuietɔa ɖe asi nuwo na agble dzi nenea. Ne vovo. Ne o be o be ya bɔ nua bɔ kpa tɔ zo va be no be ne bɔ ne tɔ zo kpa anyigba la gba. La ɖo anyigba me kaba. Oh, enu le gblẽ. Nyigba le wɔ anyigba ya. Ega nu nya me le ku le le be anyigba me. Mi be avɔnklo le anyigba me. Eŋɔvi anyigba, eŋɔvi wo nye na ŋko nana nuɖuɖu ebli ko mi dona. Va ke tɔ zo ne eŋɔvi wo ku. Nutriment naturel wo ke wo ku pio. Ko va do blia ŋdza wɔ. Alo ko do zika tsu ne kɔ nu ko tɔ zoa wa be woabe nuwo tsi funu. Epe wa me la wɔ zeka la be ya be wɔ ezo kɔntɔ anu awɔ dɔ ŋutɔ. Epe ke ya kplɔe ɖoa ŋgbe wɔ dɔ nɔ ko. Egɔme bena owu nuwo kekeŋ le funu vɔ. Le anyigba me. Ne nyi bena ame ɖewo dzi be yewoate ŋu agba kpla nu so akpawo dzi tsã, ne nyi be agble wa eku, anyigba edzo keŋkeŋ, wòtɔ eku ka ŋgba ye wɔ ɖekpe na woa, angrais wo le egbe ke wonyi ʋuto be angrais wo ke ye woate ŋu zã le agble wa dzi. Agbe atrɔ gbɔ agbe. Ele atrɔ gbɔ agbe nɔ. Kpɔa mabe gamea tsã la su mía si mí la va sɔ ta nyawo ne míabe anyigbɔ gblẽ vɔa ɖe ɖɔɖɔɖo ke la te va ne leke mí la te wɔ ɖo. Ame kewo nyi expert le woa me wo mɔ dzo leke be enua ŋuti ye wo yina terrain dzi la va nɔ fiɔ nu ya leke mía gbe datɔ be nu kewo mí le ɖu engrais le wu gã le na mí dɔlélea woatsɔ la va nɔ mía ŋuti le mí la wɔe be wɔna ya me ne mía te ŋu trɔ asi keŋ sɔ ku ɖo eŋua tsɔ ŋuti la kpe ɖe nye ku ŋuti be míabe agble ke le kɔƒe. Weekend sa weekend mí yina avɔ gã, mí yina kpali mea, mía nya le mía wɔ ɖo be ho mea nuke ba ɖua ne trɔ zu atike nɛ. Ba nyi nuɖuɖu vɔa ba nyi atike le agba me nɛ ke la gbɔe agbea. Ke mía be gbe be ŋkeke ya dzia mí le pompo ke sɔ le ku ɖo kame tete be wɔna vovovo ku ɖo nukewo le ƒo xa mía be be male male alo ayame trɔtrɔ be enyɔ ŋuti todzinɔtɔ vevo ye mía be na mía fofo eve Kɔmi Adjawo eke le nyi journaliste environnementaliste eye le mía gbɔ le egbe be ŋkekea dzi mí sɔ tɔ le be ase ŋu kankan. Kpɔ selon vous, monsieur, quel rôle les clubs sportifs, les autorités locales, les spectateurs doivent jouer pour réduire, voilà, ces effets des serres également pour diminuer la pollution? Je l'ai brossé tantôt dès le début, ou bien, au cours de mon développement. Et d'abord, si on prend d'abord les clubs sportifs, les clubs. Chaque club doit avoir, disons, est-ce que c'est un groupe que je vais dire, ou bien c'est une équipe d'entretien? Équipe d'entretien ou bien équipe de surveillance, ou bien équipe de veille. Je ne sais pas quel nom ils vont donner à ça. Voilà. Et vous voyez, quand les joueurs sont sur le terrain, ils jouent, ils jouent, ils jouent, à un moment donné, ils ont soif. Je ne sais pas si c'est le coach adjoint ou bien le truc, on prend, puis on le jette. Il prend ça, il boit, il laisse ça maintenant sur le terrain. Là, les clubs doivent essayer De sensibiliser, de sensibiliser ou quoi, un, éduquer, les joueurs, deux, l'équipe ou bien le staff, et maintenant essayer de... On sait que les clubs d'aujourd'hui souffrent, hein. Nous ne sommes pas en Europe pour avoir des gourdes où on lance le gourde, le joueur boit, il lance, ça sort. On n'est pas à ce niveau, mais on peut essayer de faire quelque chose. Le joueur qui veut boire de l'eau peut quitter le terrain, il vient sur la ligne, il boit et il laisse... Et si le temps l'en marquait? Ah, voilà, il faut Enfin, prévoir il tout. faut avoir des stratégies, des techniques. Là, pour le club, c'est ça. Il faut que le club ait une équipe de veille. Si c'est côté eau, savoir comment donner l'eau aux joueurs pour que le débris ou bien le sachet ne soit plus, ne reste pas sur le terrain, et avoir une équipe qui doit prendre soin de tout ce qui est amené sur le terrain, de rendre propre leur lieu, leur vestiaire. Parlant de vestiaire, c'est là où Ah, c'est un caca, c'est un caca. C'est là où c'est grave. Hey, C'est là le où c'est rideau grave. se lève. J'ai fait plusieurs fois le stade de Kégué, Ah oui. quand j'étais dans un média où il y avait tout ma... Les 4 fois, 5 fois que j'ai visité les vestiaires, je me suis dit, ben là c'est grave. En quoi? C'est grave. Mais c'est trop sale. Les vestiaires. Les vestiaires. Et quand tu quittes les vestiaires, tu vas vers les toilettes. Là, tu n'as plus la force de marcher parce que l'odeur qui se dégage, ça te... Ça nous nuit. Dieu merci, en temps, j'ai appris qu'il y a eu une amélioration au niveau du stade de Kégué, que tout est amélioré. Alors, j'ai dit, j'ai plus été. Mais quand les gens me l'ont dit, j'ai dit, là, félicitations, il faut que ça change. Mais il faut une veille, il faut un entretien, il faut une éducation. Voilà. C'est pour dire que il faut d'abord, pour le club, il faut avoir fait une sensibilisation au niveau des joueurs, du staff, avoir une équipe de veille pour gérer tout ce qui est amené sur le terrain, pour à la fin, les ramasser et partir avec. Au niveau des autorités, mettre à disposition de ces clubs-là l'essentiel d'entretien. L'essentiel, parler des outils. Si on veut avoir un club d'une hauteur qui peut se comparer à un club Digne de ce nom, quoi. Digne de ce Un nom, club digne de si ce on nom. se comparer à des clubs européens, il faut qu'on arrive à aider ces clubs-là avec l'essentiel. Si moi, je mets l'accent sur l'eau, parce que c'est ce qui est vraiment visible au niveau des joueurs. Là, en mettant l'accent sur l'eau, si on peut leur trouver des gourdes là, ce serait facile. On sait que chaque joueur a sa gourde, on met l'eau dedans. Quand un joueur veut boire, on le laisse, ça, on le lance, il boit, il renvoie, on dépose là. Ça évite que les sachets de PET restent sur le terrain. Si. Ça, c'est déjà le petit geste que les autorités peuvent faire à l'endroit de ces clubs et des joueurs. Et pour les spectateurs, on l'a dit plusieurs fois, savoir que le stade, c'est aussi un lieu habitable. C'est un lieu où on va pour être en joie. Il ne faudrait pas que ce lieu soit sali. Si le lieu est sali, tu pars, tu reviens dans la saleté, ce ne serait pas bon. Là, essayons de nous éduquer nous-mêmes d'abord avant de venir sur le stade. Et quand on vient sur le stade, il faut donc qu'on sache que le lieu où on est resté, il ne faudrait pas qu'à notre départ, que la personne qui, entre griffes, a été choisie pour faire l'entretien, commence par insulter. Parce que la personne vient te tenir, voit que tu as mis chewing-gum sous disons, la chaise. Il se fâche. Peut-être que tu as mis ça là-bas, l'autre vient s'asseoir, le chewing-gum se colle sur son pantalon. Ce n'est pas, ce sont des choses qu'on doit disons, éviter de faire et avancer bonnement. Ok, míagblɔ be ne mi la te wɔ ne ba tem nyɔ ne míawo tsã mi ma kpɔ gome alo míava si le ayametɔtrɔ be nyɔ me aya gbegblẽ be gbɔngbɔn be nyɔ me le míabe kametete be eteƒe oa magblɔ be mi le pompo ke sɔ le ku ɖo ebelele ke mi la te sɔ nɔna leke be teƒe sɔ to ame ko ŋutɔ le nyi kametetɔ ŋutɔ dzi egɔme miame ko le nyi athlètewo miame ko le nyi footballeur leke ke mi gbe dzi ɖo kpɔa mia ŋutɔ agbenɔnɔ ke mi sɔ le fiɔ miabe spectateur kpɔwɔ ke leader kpo mianyi miado brasa kutɔ kpɔ evoa agbea le be le nɔ ɖo nyawo be nyi be mía fofoa le gblɔ be ne ego le ke esi be go le ke ne sikɔti mi wo de ɖo ɖe mi nu si wotrɔ sɔ ɖoa ego ko wogblɔ réutilisable egɔme be wotrɔ klɔnɔ mi elana didi nɔ ɖe la na evoa mi le do dzesi do bena piɔta rɔba kutɔ ŋutɔ tsã ne mía fofo mía dada kowo ye wowɔna kametete be wɔnɔ esikɔ le tsi wo de ɖo ɖe nu tsã wosɔ da ɖe terrain dzi fifia ame ke va le kpɔ mi le ƒo asi kpe ɖe mia nu ke be la te wɔ ke woa hehea la to so axome ke ela to so míabe club me ke ye míagblɔ bena mínya be ega be akpa dzia tsobo be nya be le nyi mu le fa na mi vɔ gake budget ɖe la na yi ke mi la te sɔ nɔ kpɔ leke be enua gbɔ le mi la wɔ ɖo ye míabe kametetɔ la nɔ lãmesẽ me leke mi la wɔ ɖo woanɔ nɔnɔme nyuietɔ me be teƒe ko la na yi ɖo ŋutɔ tsã aya ko la nɔ gbɔa aya ma nɔ gblẽ le woabe adzɔfito ŋuti la nɔ gblẽ le woa ŋuti la na be gaɖo me ŋutɔ tsã si le mía fofoa gblɔa aɖiɖɔ be nya vestiaire ƒoɖiƒoɖi amewo ŋutɔ dzo mu na le vestiaire ke ŋgba la va terrain dzi ŋkɔ la te wɔ le terrain dzi o todzinɔtɔ nyabiɔ se lo nu ke mi la te va wɔ le terrain dzi o mi ŋgbo mi la ɖu fruit mi la ɖu légume wola kotse mi wola na miabe psychologie la se ŋkutɔ mu kan leke amewo va ɖo mia mi kpɔ gbɔ be ŋgba da ge na mi ke miava dzi age ewɔn kpata mi ŋgbo fifia dope ke mi le nɔa leke be le nɔ ɖo ma be fofo zã ɖe mi le kan si vestiaire be nya ma be mi ye dzi fún mi be mɔwu na yewo mɔnukpɔkpɔ be yewo va kpɔ zeveze tɔn ɖe adzi fifia teƒe ke amewo le nɔ fi ke wole da to so wola do ŋusẽ woanɔ nɔ ke ŋgbɔ wola va yi ekpea dzi wola va ekpea fɔ alo nukolawo la va wɔ wola ekpea bɔkutɔ ne teƒe wɔm le nya le nɔ aya nyɔ le funua ɖe nu ke ame résultat ke le da to so me todzinɔtɔ nyabiɔ sia wɔn kɔa vɔ ke mi kpɔ leke be nua dɔ ke mi wɔ ku ɖe ŋuti se nyakaka dɔwɔtɔ alo ame ke le dra vo be míado bubu ayametɔtrɔ be nyɔ ŋuti míagbɔn aya nyuitɔ. Le gake me le gblɔ edzidzi vi ɖe lo. Game vɔna na amewo vi ɖe. N de vɔna ye vɔ nyagblɔ be nɔ be ene bena mi zɔn ha mi kpɔ nua amegã xɔ le fie lo mi ƒoƒo miase ne mi nyaka dɔ leke nyaka dɔ leke mi suna gbɔ ɖo mi yina terrain dzi alo me wa le mía dome ɖeka kpɔ be ame ɖewo wole ŋkɔ na wo. Nyawoe. Ke nye kpɔ ɖekea woawɔ la be nɔ be amegã xɔ ne gblẽ ne ya se ne tsi ate ŋu kplɔ wa ɖo amegã xɔ le wa gbɔ la gblẽ wa me ye kplɔ vɔ. Wa nuteƒewo da va kpɔ lo. Vɔa le funɔ leke míate ŋu gblɔe abe mu nyɔ mu nyɔ mu nyɔ vɔ ne dzo kpe vɔ funa fa. Fifi me kee míawo nye va ɖo azɔ mía anɔ akpa wɔn dzi awɔ dɔ ku ɖe ŋutia eye mi yɔ ame ɖewo bo be enuwo fifia enuwo ka ɖe me nyuie ɖe. Bo ka ɖe me wo sã. Akpe na Mawu be wowɔ kɔn fifia eke mi dza wɔ fi me nya dza kpe míakpɔ be ɖe afɔbɔluƒoƒe kawoe hiahiãwo le o. Hiahiãwo le o. Eye eka míawo míate ŋu wɔ faa ma eke míate ŋu wɔ eye mi ka si wa ne míete ŋu dzisa míkpɔ eɖe eve etɔ̃ ɖe míabe ŋutete su mía sia adzafiɔ míaƒle alo bɔluƒo ha ŋutɔ be ŋkɔnɔtɔwo be yɔ yewoawo ŋutɔ yewo ɖo afɔbɔluƒoƒe yewo be terrain yewo ɖoe Eɖo la kɔ na yewo. Ŋutɔ yewoawɔ nyuie ɖe enu nyuie ɖe enu nyuie be nye gɔme wola tun atɔ bɔ sexɔ aƒoƒu ɖe ne amewo va terrain dzia ɖe menɔ to wa dome ne woda nu ɖe ɖe nyanu sɔe fa eza gba nye nu nyuie ɖe. Awa sigbe ɖe ke mi le gblɔ nene bena ŋkeke amewo be nuwo le trɔa zã ɖe ya ne mi kpa wɔ ne ya ɖe mate gogo miabe nyakakadɔwɔtɔ ɖeka mate gogo ahoetɔ Frank mate gogo Frank mate gogo Anita kutɔ Romeo kutɔ mabiɔ se bena ɖe leke terrain dzia le nɔ ɖo fifi o vestiaire wa ne mi be game wo yewoa be do nu sia me yewoa interview vi ɖea yebe gbɔngbɔn leke be le nɔ ɖo no dzia ne reportage ya miabe eso ŋuti game wo la kpɔ be non be déclic ɖe le be asi ɖo la trɔ le nu ŋuti be teƒe ko mianɔa kafla mi ma gblɔ be asiwo me ne kɔ aƒutɔ ne kɔ ɖeɖe o fi ke miabe amewo le ko va le tɛ kame woabe teƒea tsã ɖo la kɔ ne woate ŋu nɔ. Ame yiwo le wo ele vestiaire me vɔ gbɔngbɔn ke aya ke be gbɔn aya tɔ dzi nea etu la sɔe ke tu sɔe wa ye ame ke le ɖu ma. Citron vi ɖe ko mia dzi ne la ɖiɖɔ vi ɖe kpɔa. Ame ke le ɖu ma ne xɔ ble sia ame ke tu sɔ amea ebe adome bu ɖeka wa hɔn aya ke lɔ le vestiaire me wa ke va terrain dzia Ndate nɔ eɖokui mo. Mate nɔ mo. Wote sɔ si ne be nu esiam dza wɔ ne kaka batɔ va eɖokui me ela dzidzi ŋusẽ keke kaka batɔ va ava be yeaɖo bɔ la me egblẽ nu xoxo vɔ. Eŋutia ehiã bena míabe teƒewo alo vestiaire me teƒe ke bɔluƒoviwo nɔna wonena fún ma nɔ kɔkɔe ɖe ne le kɔkɔe ɖe kpɔa ame kewo le woa ŋuti tsã ɖe woatsã wonɔ woabe côté environnement ke mi gblɔ enye be aya ke le woa ŋutia ŋgba va lɔ bɔluƒovi ne ba ame nu la tsã nɔ dze amewo dzi le fún míatɔ alankpo nɔ la 25 francs la citron no gbe sui le atia ŋuti kpɔ wɔ keŋ gbɔ ave le si kpa sisi vi ɖe ɖe axatome ne wova le gbɔ va kpɔ ne wogbadze ame ɖe ŋutɔ trɔ agba appliquer ne keŋ gbɔ ƒe dzona alo alankpo 25 francs kpɔ vɔ zomafi ne mama ɖaŋviwo kpɔ wa yewo be ŋkɔ tsale ŋkɔ da ku zomafi be da expérience ɖe wɔ vi ɖe sisi ɖe axatome keŋ gbɔ ave le si evɔe wome nu yi ŋutɔ nu do deba do kutɔ la vo la kɔkɔ abɔ dzi kple axatome fu tsã vi ɖe tafla tsɛ fofo mi le ɖo nuwo na mía be aseŋu kankan nye nya ne nya ɖe la nɔ mia si na mi ne míate sɔ ƒoƒu leke be aseŋu kankan ke le nyi ɖoƒe ko mi yina ve kpɔna dzidzɔ ati kpo anɔ míabe kametetewo ŋutia belele ke míate ŋu sɔ nea nye nya nya ɖeka ve la nɔ mia si ke mi la te ŋu ke sɔ tre leke be wɔna nu. Ok, tsutsugba ma do akpe na mi leke mi te ŋu yɔ mi míaƒo míaka sesɔ ku ɖe tanya ŋutia gbãtɔa eku ɖe tanya ŋutɔ ŋuti tanya wa le veve ɖe nenye bena bɔluƒoviwo ŋutɔwo wodze gɔmea ame kewo nyi ŋusẽdoametɔwoa wola kplɔ wa ɖo ne club alo club abe tatɔwo wodo se ɖe woabe afɔbɔluƒoƒo be nɔ leke míabe kpa la nɔ na mía ya woke gbɔna kpa mea wola zɔ ɖe sia dzi ne wobe tafa tsɛ gaza nyo yɔ ne kpɔ ke funu anyi na funu sugbɔ ne wobe ŋgbɔ aɖo gaza kpa me fia wola kpɔ be ɖe ŋka wo le ŋuti na wo ma nɔnɔme ke mo le nɔnɔme ke mo le ma ne woɖo kpa me vɔa tafa tsɛ ne woƒle ŋɖea ke ŋgbɔ la zɔ ana anyi ɖe fi ɖekea enua be goa ne nɔ fi kpɔna yi funu ne wònɔ anyi ɖe funu ke ŋgbɔ la dzoa funu ne kɔ kpɔna dzoa ne woɖo se wɔa míabe bɔluƒoƒe kɔ la nyi teƒe nyuie ɖe dziƒoƒe ŋgbɛ anɔ funu wola kɔ nyuie ɖe fi ke zo wɔna wola kplɔe ye o wola tutu funu ye o ne wowɔ ne dzidzi eye bɔluƒoviwo tsã wofiɔ wo lɔ leke woa ŋutɔ woanɔ do kpɔa ela nyɔ nyuie ɖe so ku ɖo míabe hasosowo sia hasoso koe vana terrain dzi wɔn tsã hiã be woatsã woanya be a ne yewo va terrain ya dzia kpekpe ke woate ŋu wɔ nye be yewo va nɔ dzisa to terrain ya be tomewo anɔ tsã anɔ tsã rɔba kpetewo gowo koe le terrain dzi alo koe le ku ɖo atiwo ŋuti le afi vovovoa ne funua ne kɔ ne va nyi bena adziɖɔɖɔ pe mle terrain dzi oa. Terrain n terrain dzi o lo. Terrain Ekpa godo alo kpa, ok. Ehiã woawɔ ɖo ɖe bena woawɔ ɖo ɖe be woaɖo teƒe ɖe ke ne woɖoe tsã ŋgba va nɔ aya dzi na ame ɖewo ye amewo va gbe gbɔngbɔn ava tsi ɖo ƒo na woa, egblẽ nu sugbɔ. Kpɔa nenye be míte ŋu ɖe afɔ nyuie yawo le nɔnɔme yawo mea, míakpɔ be nya be afɔbɔluƒoƒe wa nye teƒe kɔkɔe ɖe. Ne mi yi funua ɖe, enye ke le yi funua, ne ma yi ave tsi kpo azikpui kpo na madzo ŋe azikpuia dzã aɖe dzi atsi kpo atsi kpoa, míakpɔ ŋu tsɔ gbɔ bena ne enyoa, ne ŋgba va sɔ ŋgba va kpɔe ke, vɔ ne ŋdzo gblẽa, Ne be la dzo nɔ ɖo. va nɔ ɖo. Míawɔe ke míage va kpɔ sɔa ye nyuietɔa. Kpɔa akpe na mi. Ne eye wu su mía si gava ekɔ vi asɔ kpe na mi fa loo. Mi la wɔe, nyawo mi la wɔe, la dze fiato, la dze gatoto dzinɔtɔ ekewo keke mía fofoa gblɔ fifia eke masɔ gblɔe. Mi lé be na mia ŋutɔ mia ɖokuiwo. Mi la ƒo bɔ vɔ mi be míaxɔ miabe awu vi ɖe míatsɛ míasɔ sɔa awua la be míalé do kpo va miawo dzo míabe star o. Leke mi kpɔ mi la te wɔ nua ɖo? Leke mi kpɔe ɖo? Mi lé be na miabe kɔla vi ɖe. Mi egɔme mu nyi da be luko kpo mianɔ afe me to kote ado kɔla to afi ɖe aƒo eke sɔ da ɖe afi ɖe. Awɔ ɖe mia ŋutɔ amea so dzi kaka va gɔmea. Etsã le pollution me ke vɔ míagblɔ gbeɖiɖɔ be nya. Míatɔ míkpɔ egbɔ be ne míva afɔbɔluƒoƒe godoƒe vovovoa ɖe, míakpɔ be mía ŋutɔ míabe xɔdɔme ke kpo be nyi. Le mí le wɔ le funua, ele se fie mí le eyiyi ɖeka ɖe alo fie mí mlɔna eye mí le ƒo ɖi. Onu si yo, pure water yo, fine nye nye nukɔ xlẽ so yevu de va nɔ be asɔ so le terrain dzia, ne wovɔ kpa ɖe so akpa sɔ fiɔ amewo anya kpɔtɛa ƒo te ɖo gome asɔ va yi dangbe le gbelɔnu me. Ne gbelɔnu mu le terrain dzo de la nanyi kokokokoko. Sɔ ya xɔme asɔ dangbe va ma do mía me ŋutɔ tsã ne wole yi ŋutɔ tsã wɔ ple ɖe alo nu si ŋutɔ tete la lé ɖe asi kakaka mi va do na kpete ga ŋutɔ mi va ŋlɔ be si la gba siɔ le mi la kɔ ɖo míabe womɔwo dzi. Ne míawo kpata mi le wɔ nenea, leke be la te nɔ na mi ɖo to dzi nɔtɔ. Egbea ŋua ŋuti mi be míava míabe vestiaire ɖo mi lé be nɔ. Ne gakpo wɔ entretien mia ŋutɔ mi va mi va ɖe miaba awu kutɔwoa ɖe mi kpɔ be ke mi da dzo afunu ne gba kɔ joueur wo be nyam le gblɔ athlète wo be nyam le gblɔ. Ewɔ kpɔtɛ le nyi kpɔwɛ nyuitɔ ke mi sɔ le fiɔ amewo kewo le kplɔ mia doa amewo kewo le nɔ mia ŋuti mi le ɖe kuku na club wo miawo kpe la te wɔ be la nyɔ. Miabe autorité wo miabe ŋkuviwo ne nɔ woa dzi ku mi subventionné miɔ aide nɔ mi nya be le miabe commune wo megbea maire wo ame ɖewo le tsite ke wo le sɔ gbeɖiɖɔ be egowo va le na amewo le da ɖe ɖoƒe ɖo le miabe commune wo me commune kewo me stade kutɔ lea miabe maire wo la te wɔ mini projet wo fɛ wole be ah egbea mi lɔ̃ bena stade ya ke le fie lekea mi sɔ pani ya va mi sɔ ya va ne nɔ fie ne nɔ fie ne nɔ fie ne egbeɖiɖɔ be nya ba ɖiɖi le terrain dzi ewa tsã mi la ƒo asi kpe ne game su na élection locale la mi la da kɔ na mi. Aïcha Coulibaly ye woyɔna axɔtɔ eve kɔmi adzawo ke nye nyakakadɔwɔtɔ kpɔna ayametɔtɔ kunuko ƒlo hami be enyawo gbɔ le nyi azikpemenɔtɔ na Année d'Afrique ko kpɔna agbledede be enyawo gbɔ enuko ƒlo hami ku hehe nana be nyawo gbɔa eye va nɔ ŋuti nye le gaƒoƒo ɖeka be míate ƒoƒo ke sɔ ku ɖo les pratiques sportives, comment éviter les pollutions sur les lieux de sport ye mi te sɔ wɔwɔ na ya le aƒuƒia godoa axɔtɔ Javon Teo ye miabe le caméra godoa mía fofo Espoir eye nɔ caméra godo ke mi la va kpɔ le miabe réseau dzi ŋda kpe na tso dzinɔtɔ keke ame sia ame ko gbe te kpe ɖe ŋuti kpo ne wɔ ne ate zua parce que mu fa nam le sɔ be ŋkeke dzi yolo vɔa ŋda kpe na ame sia ame ke de asi eme nam kpoa ma be wòtrɔ ne dzedzi na mi nyuie ɖe le miabe megbea wɔna tɔxɛ ɖe gbagba vɔa egba ebre ɖa wòtrɔ ga ne miagba dogo bye bye. Miatɔgbiwoe dona lo na mi miawoe. Alɔ ɖe klɔ na alɔ ɖe.